Omong'ina buna are. Omong'ina oyo agontebia nsibie ebinto nyomba. Gaki gesanso ebox yao ndoche okong'ara. Bono tiga narakogora egento ekemo gaki onye rende totanyuomete oka otanyuomete nainche nyuomu nango bono ntori amo gaki. Yaya nta. Ah, chinsa echi nirenga bono ah. Bono tokwananete nere saa saa sita eye saa nane gaki bono ogende. Bono mbwate esimi. Ndoche aye bono otagete goteba mbe omokungu okabere inche tinkoba omokungu Ante okabere. okoba pi? Gose gose oria aranderere lakini tokoba? Rirorio gokomoseri nabo ngocha. Aki aroboka amoseri. Ekemaene. Omoseri. Matano nagokoera yaani nkare kong'ara iga siku hizi noroche. Gaki ndoche kwagora erong'i enyi gaki. Erong'i enyi ya siku hizi ngorete. Bono nabo ntagete obe igo, yaani obe igo, gochia motwe gochia motwe bono ntagete gokora kong'arete kong'arete kong'arete. Ntagete ebinto biria kwakabekire yaani bibwataine bibwataine bitana kora nonya na epasi. Alafu omofuko oyo, oche onyosone buya, torochi ochake gotandoka. Ng'aki rende ere iga buna eye ebwenerete gotandoka iga. Nkia nkia akora. Bono tiga nara. Alo, inki tata inki eke bono tata gaki ogonkori gaki okong'itia okuti buna omonto ogosia emesi. Konachete roche saa tano, eye saa sita, naye twaigwana, nabutire mpaka saa saba gaki gaki igo mbuya ogonkorera. Inchuo aye minyoka aye gocha noo nteneine, aria ase ripera rire noo nteneine roche aye. Eeh sawa, naende tong'aina buna kwagenda gwakora ebinto okora ebinto iga ah, inchuo gaki, aye omuya natigire ee, inchuo bono. Nakoboria egento ekemo, insa ngapi tokorwa aa? Iga iga, bono ntori buya lakini. Insa ngapi tonyore nimbwate omwana okorwa esukuru, akorwa esukuru anyorete inche ng'aki arakore. Omanyete naende ekebunguo noo kere mofuko igaa, tincheti nakerokio. Takwana nonya omojirani aria nabo okorabe, takwana nonya naki. Mokaye aracha rende omosacha one ache anyore tinche nki ndamotebie. Omanyete aye nomosacha, omanyete abasacha abwo nabo bagotana naende bairana marogoba, inche omokungu nki ndatebe. Bono, ntaete, gose toraenda ngotebe, gose inche ngotebie kare. Ntaete tochorigie elfu tatu, gose elfu ine iga, togende Mombasa eholiday egoika rende naintwe torarora amache ya ebeach ng'aki akorekana. Toteba ng'a ong'anchete bosa iga na elfu tatu tokonyara korusia torachiere Mombasa. Omotienyi okane buna ogoika iga eholiday abana bagosika chisukuru, tochiete. Nte ntaete nchake gotebia omosacha one korwa bono iga ng'a nekiombe ngocha koenda. Ekero namotebirie, ekero namotebirie ng'a nekiombe ngocha koenda. Y'abapastor. Buna nomorisia ore ekanisa yaye lakini. Gaki, ki bono otabekire etai lakini gaki. Omanyete ng'anchete gokora kore smart. Tokogenda Mombasa bono aria amang'ana akare, ngokotebie, togoisaransa kare ase ebirogo biria bia ebeach, twanywa omogaso korwa mambia mpaka marogoba. Alafu omanyete alafu omanyete Mombasa ng'aki, abanto mbaikoebisia marogoba. Nimbwate ecousin yane oo, agantebia abanto mbaikoebisia ase egekorero omogaso riberera riria ria mogaso riroba mpaka marogoba botuko. Bono na inche tinkomanya ecousin yane togochi gokwana nere inche nanya goika Mombasa omanyete, naye ntaete ong'ire. Bono kora iga, rigia chiribusa torore. Alafu, omanyete ribange ndieta lakini tokumia rende. Bono nangogotebia iga, Noche Mombasa iga aria, tokogenda buna eko ekapu, yaani ekapu na abanto banywomaine naye togo togochaka gotantana igo buna otamaeti egento ogokwana. Kapu na abanto banywomaine. Bono toroche Mombasa onde taiyo otomaete ng'a tonywomire, gose ntonywomaine, tokogenda naye Mombasa buna abanto banywomaine. Bono, ekero togocha kogenda igo, ntagete origie 700. Baba tata oanchete gontesa, ndikwanya tata saa tatu, saa nne, saa tano, saa sita, nonche nene iga toroche tiringera eke kere nsa oyo ninche. Natiringire naisaransi, narire amapera, nachire ko nachire koganya kwamborire. Aya gaki, omanyete egasi ya yabamama naye noroche, chigontei ndamosiberie ebinto, ndamwabusere enyomba, gokora nakagana eyio yoka. Naende ontebie bono, ng'imokie ekebuyu ndachiroche ndaichorie omotungi. Abang'ina nabang'aini. Gose amaete ngocha narenge, aigwete tokogamba nesimi botuko. Botuko aye okorara na mama omino? Aye bono ngete ase nkorara nere, eroom yane ere iga iga, na eyaye ere korwa iga abwo ensemo. Lakini korara tiga amaete bono gwachire, tiga tiga gotenena are igo gwasuka Ntebi gocha ango. ang'e, onyete nkong'ora. Rero, aki mama. Chinaki nakorangeria gochia iga iga emete ema, maete aiga abanto mbari goeta, rikori riria gotira gochia omauti rogoro iga aria, nabo bakorenta naki nagokania ntoumera noro. Gaki bono naki toigwananete, yaani emete ime otete nkwere bono? Manya manya gaki tata, tata na mama bateneine isiko rora nonye na ekebungo natama nakio. Bono akang'iti rende karasomori korwa chibando ime buna chibando chiamire. Nomosacha. Nkoroki nkoroki egento mbwate igaa? Korang'orokie ango ndarore gose nindeme. Eng'iti eng'iti nkonyiaka nonye ne chinkundi. Chinkundi? Ekero ore na inche kwarema naye oche buna ore omo ore omoimoku igo oroche omonto nachoche. Ah, naremire lakini bono, gaki emete ime yaye roche mbuya? Naye matenena. Matenena? Aye omonto rende arasomori korwa roche ime aria omanyete ekebuya oyo natigire roche kwanza. Aye nonye inche ekebunguo natama nakio, tata naki baganyete. Gose twende emesii ya monarire bono. Nkore kong'ira yaani neba amo omosani iga enyomba ime ase torarore yaani nagaya ntobere ore rituko rigima. Bono omosani mbwate oyomo, na oyonde, ombogo naende akabwata akamonto gete nyomba, bono akamonto akarenda karore ngakorera enyomba eyio yaye na Bono ebinto nki ogotwarera gaki omosani oyomo? Bono gaki abande babwate etabia embe baba bagosomia amang'ana ya abaiseke. Tware kwenda neba na hoteli ngete egasi ngokora ore nkorora. Hoteli, bono hoteli nabo okong'era. Ee bono iga aria torasabe endagera toraragera, bono iga iga amapera tokorara. Bono ore ring'ana rinatuga riimoka iga, togochiesa iga togochibeka twachiesa gochia Togochiesa twachiesa iga. gochia, lakini gaki aba na omuya oria. Lakini bono emete ime esweetheart bono gaki. By the way, ngwanchete bo, omanyete nagoakera esimi gaki mara toigwananete igoro naende oroche omorero otiirete. Neba inche aro ningwanchete pi, lakini bono emete ime toigwananete gaki. Korang'aera amatuko ande okonya manya botambe, jumatatu ogantebia igo, jumapili ogantebia igo. Bono bono naete gani, igo ninche nkoe seito bogira? Bono seino naro nabo okong'ira, lakini bono korachenchi korwa emete ime. Bono inche naki abanto bakong'igwa ekenyoro isiko iga aria, ng'a moiseke oria onyarebe, emete ime ere agokorerwa. Imbarore rende mbarore gaki noroche, aye rigereria iga, buna moino aria egetutu keria iga goeta, kwarora onde ogoeta ang'e iga. Omong'ina naro narore ebituma amaria ore kwaa rikuneni, aratorora rende naende anti yaye. Naigwete buna okong'aina chinche ninki saa tatu korwa saa tatu iga iga Omanyete aye bono nakoganyete. chinsa gwacha saa tatu, inche bono inaetera enchera Kora eng'ao. naki, twende twende nkore ki moino oyo ase tokoraiya amagoba, na amatindo kore aywo akomenya amang'ana, twende aye gochia aria nkore. Sawa toragenda ango iga abwo nda ndarora igaa. Esweta eye neya abanto abanene bogoria aya togende, togende togende. 700 echi ekero gwachirigirie, orete nimbwate egetambaa nyomba, tosone chianga, chianga chibwekaine noroche buna esigati embegete iga, igo ngotebi noche buna mbegete esigati eye iga, egesibao kiaye nkere nyomba, naye osone erong'i na egesibao kiaye, bono tokwana iga aria ase erong'i na egesibao kebwekaine esikati eye nateba, ntaye mia saba ng'ende orore nsone orore buna bigekoba. Eeh, ngwana torabe cup of the year. Eh rende. Bono ntaete toche origie mia saba ewiki ende, buna tokoumera na ewiki ende, Inche bono onye mia saba ntarochi eywo, buya ng'ende gaki. maate aria mwa mama Daphne, Oria omosacha oria nsone tanyuometi. egetenge. Osonere erong'i, naende Eh, osone esati nakoire bono ebwekaine na gaki. eye, egetambaa nabo kere nyomba. Tikorore, yaani. Omonto okomanya nki togocha kobanga, bono korwa bono bakomotienyi okande. Abanto kobanga bionsi rimo tokore. Ebikoroto. Noche buti chiria chiao chia amatonto matonto iga. Chibuti chiria. Eeh, chiria chia amatonto matonto iga. Toroche nainche nimbegete ekweri eye ya amatonto matonto. Nainche ebikoroto mbire mbwate bia amatonto matonto. Biagwekanire bono. Tokande bono kabisa. Tokande buna ekopo. Naki nagotebia ekopo ninki? Kopo. Ekapo. Kapo. Tari ekopo, ekapo. Oh. Oti togoeta iga. Ah ah, nki nagotebia ekorokwa ekapo kwanza? Kapo ng'a. Abanto banywomaine bono gaki ng'aki oko ah ah. Inche nkongechi ore bono. Ngokwana egento nairorera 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 bono igo tontegerereti. Kwanza namotebia, gaki ibi, maiga baba amaike kobe iga embare, Nyasaye iga nandoche, tiga orende iga. Yaani omosacha oria iga, kwanza omoiseke oria, inki keria bono agokora? Gaki, gaki bakominyoitana. Habari yako dada, huyu ni mpenzi wangu hapa. Bono inche rende, eki naki egeswahili ntagete tochi gokwana igaa, tari ebinto biria gochi gwa bono okere ase tontegerereti. Bono tiga to imagine toisaransete iga, alafu oyo na omoswahili oteneine aria, omanyete igo bono nkosti tore, oyo na omoswahili oteneine aa, okomotebia habari yako dada, huyu ni mpenzi wangu hapa, kwana ango. Sasa naigure nomaete.